Zomi Congress for Democracy panah thusun ding, amah hi tengah thusun dinga visa ngah tangial ahih cianginah, amah zong tua khat hi henla, tua khit ciang i zahtak mahmah Pu Thang Khan Gin zong amah tawh kisai ah ama tung paninah thusunna, thusung hi pan mah tawh, amah Pu Gin Kam Lian, Pu Thang Khan Gin, tua khit ciang Reverend Pau Khan Khai hong tung nai tam maw? Amah LZI kipawlna pan hi in cin, tua khit ciang Global Zomi Alliance paninah Reverend Go Cin Zam, tua Zomi Youth Association paninah Pa Pu Kham Sian Pau. Hinah hong pai to ve ua le a thu in hi teng zong a nuam, meitang aih te a nuam ding Pu Gin Kam Lian nang hiang tu inla. Holimna hi lel ahi. Pu Gin Kam Lian, Pu Thang Khan Gin, Reverend Pau Khan Khai hong om thei lo cu. Reverend Go Cin Zam. Pu Kham Sian Pau. En nen ciang Sia Zam Bawi le Sia Pau Khai hong tuna le i tengah hong tu le maw. In forum in amau thu hong sung dingin a kikalah, hia moderator pawl in tua na thusun tawh kisai no mipil misiamten bangci muh no uh a ci a, a hun zui a, a kidong ziauziau thei ding thudotpi dinginah, thudot cinah, panelist dinginah a kicial Dr. Kham Khan Suan, en dena thusung ding lakah zong Zomi Innkuan Singapore pan Pu Hang Khan Lian hin. Tuni kitaklahna teng tawh a screen ki set up kei in, zing ciang na set up nunginah video tawh aman hong gen in cin. Tate panelist pan Pu Dr. Kham Khan Suan in zong video pan hong gen in cin maw. En online ah ka gensa hinah direct live a senpi leh maw. Media te a kun inah direct live inah video screen pan hong pai thei dingin ngen ni inah. Tua khit ciang panelist veve thu Reverend Do Suan Mung ding hi inah amah hong pai theih khak leh kicin a masa lamah hong pai ding dana gel in a hiang hong hi thei lo kik ahih cianginah, a bilbelin a kisam masa bel ZZA president hin Sia En No in, a tua tangin Sia En No in video message khat hong khak in tua pen zing ciang a tungah hong le hang mate. In tua video message hi forum tawh kisai ama i thusunna. In tua hi in Dr. Do Khan Khup pen amah civil society ah zong a specialist khat le Zomi Innkuan USA president ahi teh aman hi tengah mun hong lam le na Dr. Do Khan Khup. Hehpihna tawh kah to. Tuate tawlai hi tama lam panin ah amau thusung ding bel kisam sam loin no bangci muh no uh a cin, hong kah thei dingin ah Pu Kam Lam Khup. Hong tu lecin. In tangthu tawh kisai a hong kihel ding le thu a kidong ziauziau thei ding Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thul hin last minute in hong dam kei mawk in hong pai thei lo suak in cin. Ahi zong law lam tawh kisai tua bang thu om ngei hiam cia i dot khak leh thu dot thei dingin ah Siamah Kam Khan Dim. Yam hia? Tung nai lo. In media lamah, media ten koici muh nei hiam cih mah tawh, tua tawh kisai a kidong ziauziau thei ding, media lamah expert khat Disciple Kap Sian in aman hia tung pan hong control in cin a kisap ciang zong hiang tai zelzel dingin a zenzen a hun a ngah le zong hiang tu leh maw. In a mi bel kimet kei hangin ahi zongin ah forum i hun cingcing ahih ciang a kipanpan suak ni inah, a kipat sawm suak ni inah, a tua dan teng hi hen la, tung nai uh hia?